Ini joknya, guys. Ini ada Mas Roni. Trennya di lapangan Skep, di lapangan Sangga Agung, Bangkalan. Upin Ipin, Mabes Terbang. Ini, Mas, apa ini namanya, Mas? Celak, guys. Selamat Probolinggo. Ini. Dari Probolinggo. New Fiction mana, Bos, tadi? Aduh. Ini, Kak, New Fiction-nya. Nanti moderate saya ya. Itu akan tayang mungkin nanti malam. Ini hitam manis. Hitam manis sudah berangkat di tren, Mas. Nanti moderate saya ya. Ini Glenyer feat Cetak Pote Sonar. Ya, mon pas padâ bârâs, ya. Iya, ini lagi sama-sama cari pasangan, Glenyernya cari pasangan, Sonarnya juga cari pasangan. Kakinya sakit. Ini katanya kakinya lagi sakit, teman-teman. Ini joknya, guys. Aduh, pernah, Bu. Ada semua, teman-teman. Di sini lengkap full. Gila, ya. Anak bapak yang kecil. Tikus curut. Tikus curut katanya. Di Lapangan Sangga Agung, Bangkalan. Kakinya sakit, teman-teman, kakinya sakit. Hitam manis di train, ini sebentar lagi mau dilepas. Ini sekarang, Mas, live streaming saya. Video, ya? Dâri dimma, Bandi? Dâri dimma? Probolinggo. Sapa nyamana? Joki sapa? Ferdi. Joki Ferdi. Mara video. Arapa? Dosa. Numpak apa? Terus. Malem, ah. Semuanya tren. Info skon hitam manis kasih tahu. Oke, nanti. Oke, nanti tak kasih tahu skonnya. Skon. Berapa sapi skon? Iya, cari pasangan, Mas. Ini. Abit. Aduh, iya, burung merak. Apa, Rudi? Ibu, Rudi. Yang mana? Menurut. Kok di, anu, sekalian gitu dulu. Itu, guys. Kah! Ini ada celok, Re. Rahmat emang nggak boleh, wong. Kah! Nah. Apa namanya? Sawat. Sawat, iya. Na' bâdâ ngarèyan. Pokoknya. Abit. Untuk Pamekasan belum ada info. Untuk Kawedanan. Untuk Kerap terdekat 2 minggu lagi. Kawedanan Tanah Merah, tapi ditaruh di skip. Apa itu namanya? Ya, ini hitam manis. Lapangan mana ini, Om? Lapangan Sangga Agung. Amin. Terima kasih, Mas Sanwel Ilahi, Mas Doni. Semoga sehat selalu. Peron langsung ada, ada. Nanti saya kasih tahu sapinya yang mana aja. Iyâ. Sakèran la sè nabrak paghâr bu patenan. Lajâna ghâlânyèr maghrib buru. Mon neng lapangan, cokor nyambi duwâ' tengngen kok. Mon padâ jâjiyâ. Yâ mon ghâlânyèr jiyâ engko' tao sekala sal-sal. Mon pola binè'. Endi ta' nyapo' ya, ta' neng naon ya, ta' apa? Ta' tolak lampu. Itu trek. Apa? Iyâ, mon ya trek ya ta' bisa. Enjâ' bisa, kan aku teket. Mon ngecek ta' neng naon. Cok, ya, buru kena naon. Iyâ, anu bisa. Ada sè lo' lao', sè anu, Bos. Tanang bâ'en berarti, lo' pecah. Polo pendek. Berkah apa? Gua dengko berkah. Iyâ, lah. Mon coba Pak Polo teman kalah mon bâ dengko. Ada di Bapak Memet. Memet siapa? Rahmat. Hari berkah. Pola melo opo? Mer Pak Polo bellu' Ketapang. Anu, Bos. Oh, col neng kèng lakran lè dâ' iyâ, rowa. Oh, col malarat panakket. Nabu caca beri aèng, rowa. Iku kana, Enggak, arapa ngakan? Kelandingan dinna', ta' patè endâ'. Ibu. Kan ngudang dhisik kelanding. Kelanding ta' patè. Ibu ta' bâu kan jagung, ya. Ta' èberri' sè kalè, buru dan Maka ta' èberri' abâu, Dul. Padahal kakè lè dâpor, padahal kok bendheng, bi' kok ajâm, lho, dâ' kok bendheng apa? Abâu, kok ajâm, Dul. Pola lapan sudu. Lapan, lapan sudu. Gadis Halaman, ya. Gadis Hanoman. Gadis Hanoman. Iya, terima kasih. Mohon maaf, soalnya HP-nya HP jadul, jadi gambarnya kurang jernih. Nanti doakan semoga dapat rezeki mau upgrade HP lagi. Yuk, sebentar lagi hitam manis mau dilepas. Hitam manis mau dilepas sebentar lagi. Celleng, iyâ. Tengah. Coran. Jhâ' master, masa ya jhâ' tengah. Mana teman ini bisa pasang ke tengah boleh ya. Betul. Mekasen Polda Kapolri. Arowa nèngalaghi jhâu sampè'. Sè Kapolda Kab, bro, ta' mennang jhâu sara. Bocah laènna kennèng leddhuk. Arèya ta' leddhuk sakalè. Iyâ jhâu. Mon dhuk leddhuk, bur-lebur celleng. Laèn kepak leddhuk celleng aja. Lah, kan la ta' endâ', jhâbâk ngetenggal, lah, kan. Asli celleng tako' orèng. Mon trenan enjâ' biasa pinggir. Bilâ bânnya' orèng ya pinggir, bâk nang. Untung ta' tako' kancir, ta' tako' kancir lah itu. Bisa beli. Kancir kan bânnya' orèng. Anu celleng gila'an ghi' kènè', ghi' kènè', ghi'. Ajiyâ la keren mon satèya la jân, ro la keren la obâ apa kèng dântos sapè laèn fit. Kadhâng bâdâ sapit. Iyâ, fit-fitan. Kadhâng iyâ, bâdâ sapit. Sepasang, bâdâ sapit. Kadhâng sapit ngagi turu ding Samsudin. Kan tapi. Chandra, itu kan belum saya. Enten polana can kaulâ ta' tettep la jeng-jelleng. Obâ-obâ malolo can kaulâ. Dâri awal sambâ' obâ terros. Obâ terros. Ya, mampu, ya, mampu pribadi. Apa? Kondisi. Kondisi. Iya, saya dengan kita, saya. Cè' bânnya' sapè terros, terros. Nèng celleng ngetop maka selain selain apa? Ini make geng sudah 10 tahun, ya, rata-rata paggun. Paggun. Minimal geng. Asli nde padâ, hei, terro lo abo-abo la. Paggun kènè. Ini hitam manis mau dilepas, teman-teman. Siaran langsung. Iyâ, sè jhubâ' sinyal la. Telkomsel tang di. Di lapangan Cangga Agung ini hitam manis mau dilepas. Anu, ya, embu ya, rekan si anu. Siapa? Di anu. Oke, oke. Itu ya ta' boleh, ya. Ta' benar. Oh, di anu. Oke, sekian dulu live streaming barusan pelepasan hitam manis fit T.